lados, ¿sí? Hombre siempre agarra la bola o de cabeza, ¿sí? Sí, le dije que no te la tiene que pasar a vos. ¿Te parece que hagamos fucsia para usted y verde para usted? ¿Esa de acá? Ali, cambio. Cambio rojo. Y los goles a los dos. A todo. No lo tenía feo, ¿no? Siga, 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 siga. ¡A los pases! Bien. Sigue el juego, sigue el juego, sigue el juego. Rojo. Marco. Sigue. Ahora, moviéndote. Mira, mira. Siga, siga, siga. Uno, dos, sigue, sigue el juego, sigue el juego, sigue el juego. Rojo lateral. Rojo lateral. Ojo. Sigue, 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 sigue. Bien, bien, bien. Sola, sola. Dale. En la esquina. Ya te voy a encontrar. Tiene que ir así el juego. Rojo lateral. Tercera, vamos. La tercera. Sigue, sigue, sigue. Vamos a la esquina. Juan Celeste. Juego. Hoy la vi por acá dando vueltas. ¿Ocho juegos o siete? Estuve entrenando, viste, con Gringo. En esa época vos todavía no estabas. Soy una de las mejores jugadoras que tengo para Saque de arco. Vamos a la esquina. Rojo lateral. Dale, dale. Rojo. De juego. Es la esquina, en la esquina, en la esquina. tiraste al pie, era. En medio, en medio, en medio. Vuelve atrás, falta de la señorita. Arquera 2. Bueno. O sea, dos toques. Para, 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 para. Arquera, con dos toques. Allá. Dale, dale, juega, dale, juega, Nati, juega. Ahora volvé, boludo. Nati, toda. Toda, Nati. ¡Arco! Vamos a la esquina. pie, el pie. Sigue, sigue. Bien, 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 bien. Toma, Delta. Arco. Arco. 12 no comí, 13. 13, uf.